Pois pa finalizar, pois explico un pouco como é. Algún chavalín quere facer o trofeo? Logo cada unha si queremos comprarle. Bueno, un pouco así, como se fai unha cunca tamén. No, ¿qué tal? Vendiste mucho, Alejandro. ¿Quién sabe? Escribimos gusta. Bueno, vale. ¿Y estas? Es la única que no tiene. Non sei dio. Qué rollo. Yo soy extranjera. Yo parezco extranjera de cuando. Pero despois de casarse eu A ver, Pois siga así. Tanto as letras. Se van a secar la. Vou desbostando, desbostando. Isto ten un fallo aquí, bueno, se rompe. Eu aviso, despois é igual quedou mal, pero bueno. Non ves, ten un nudo aquí. Xa quedan as ranuras feitas. Algunha para retocar, xa está. Así, redondeando un pouco, ahora collemos outra. Valle todo aos ollos, non? E á boca. E á boca tamén.